ADRA fasilita grupu kooperativa 12 husi munisípiu Viqueque, tuir formasaun jestaun no administrasaun organizasaun. Formasaun ba grupu kooperativa 12 husi munisípiu Viqueque, ne'ebé Adventista Dezenvolvimentu Relijiaun, Ajénsia iha Timor-Leste, ADRA, fasilita durante loron tolu iha Salaun Madre São Paulo II, Golgota, Comoro, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan ne'e. Fasilitadór formasaun ba kooperativa, atuál manager projetu ADRA Timor-Leste, Moisés Pinto Henrique hateten, formasaun dahuluk ne'e ADRA fó ona ba grupu kooperativa sira, maibé ADRA fasilita grupu sira-ne'e hodi koopera ho governu, liuliu Sekretáriu Estadu Kooperativa, hodi fó treinamentu kona-ba rekizitu kooperativa, jestaun kooperativa, lideransa no Asembleia Jerál. Primeiru, bainhira be sei iha grupu, ami fasilita transparénsia be oinsá grupu sira-ne'e bele hetan fiar malu i envolve iha grupu ne'e primeiru ne'e, husi ADRA Timor-Leste mak fó. Setelah ida-ne'e, ami komesa servisu hamutuk ho be Sekretáriu Estadu Kooperativa, entaun sira mak mai fasilita kona-ba oinsá harii, ka rekizitus harii kooperativa, no inklui be estabelese kooperativa, depois sira fó treinamentu kona-ba jestaun kooperativa, lideransa kooperativa, no Asembleia Jerál nian. Nia hatutan, formasaun ba membru kooperativa importante, nune'e bele mellora liután sira-nia grupu kooperativa atu bele dezenvolve di'ak hodi hala'o produsaun agríkola. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.